Ku tlula 13 wa mamiliyoni wa vadyondzi va sungule lembexidyondzo ra 2024 namuntlha. Xiyimo xi tlhelela ematshan'wini edorobeni ra Port St John's endzhaku ka madzolonga ya ku baleselana tolo. Mudzaberi wa Bafana Bafana Hugo Broos u ri xipano xi boheka ku hlula eka ntlangu wa vona na Namibia. Va ka hina lawa i mahungu ya SABC hi ririmi ra Xitsonga ri perile. Holobye wa dyondzo Angie Motshekga u endzele swikolo swo hlaya eGarankuwa en'walungu wa Pitori. Holobye Motshekga a kambela swikolo tanihileswi nga pfula namuntlha tiko hinkwaro. Mamiliyoni 13 wa vana va xikolo va tlhelele eswikolweni namuntlha. Ku na swiphiqo swo hambanahambana eswikolweni ku katsa ku manyana ka vana etitlilasini. Motshekga u tlhele a vulavula hi ku lungheka ka ndzawulo ya yena ku tivisa mbuyelo wa ka matric mundzuku. A ku ri xiyimo lexi fanaka eka swikolo swo tala eGauteng. Xikolo lexi amukela 2,000 wa vadyondzi kambe xi ni ku tlula 2,040 wa vadyondzi. Lembe leri nga hundza, ndzawulo ya dyondzo va tshembise ku nyika swikolo mali ku aka tikamara to dyondzela eka tona. Kambe nhlayo ya tikamara to dyondzela eka tona yitsongo ku nga amukela nhlayo ya vadyondzi lava lavaka ndhawu. Di-online tse di a re tshwenya ka gore o tlo khuma ba re ke nna mme a ke ya sekoloni and then a ke tsebe gore o tsena mo online ke tsena bjang ke dia bjang ke tshwanetse ke patele motho yo mongwe o tsena online. Ke tswa ke le ko magaeng and then ko magaeng ga one motho a tla salang le bana, so tshwanetse ke be le bona mo he ke na le bona mo he ke ba tlisa mo sekolong. Ke kry-a gore he re fitlha ka mo sekolong ba tla re botsa ka yona online eo. I'm a foreigner, I don't have an ID, I don't have anything. When you go to register, I say, dear, you don't want foreign. What can I do? South Africa is supposed to give us papers. Nhlayo ya vaaki emalokixini yi le ku kuleni. Ku laveka nhlayo ya le henhla ya ku akiwa ka swikolo. We've kind of learned to take it in our stride. It's an ongoing thing. It's a very densely populated area. First of all, lots of people migrating into the suburb. Holobye wa dyondzo eGauteng Matome Chiloane u langutane wa vana va kuma ndhawu. U ri ku tlula 276,000 wa swikombelo leswi nga endliwa online, vana va kona se va kume swikolo naswona ve ri vana hinkwavo va ta va kume ndhawu ku nga se hela vhiki leri. Local government has not really come to the party with this, as they approve these massive developments and not consider schooling as spaces as well. So that has put pressure on us. Loko a vulavula eka ku pfuriwa ka xikolo eGarankuwa en'walungu wa Pitori, holobye wa dyondzo u ri va lulamile eka lembe ra dyondzo ra 2024. I want us to look at teenage pregnancy. I want us to look at violence and bullying, but I also want us to look at just the well-being of our learners, so that if they have difficulties, we should support them. The well-being of our teachers, also to see if we can support them. U ri ku kula ka ikhonomi ya tiko swi le mavokweni ya tikholeji ta tidyondzo ta vutshila. The world of work is changing rapidly. And that's why we are working on ICT centers, we are working on diversified skills, and can assure you that we have already introduced a number of different courses compared to our academic curriculum. Motshekga u ri hinkwaswo swi tshamisekile ku humesa mbuyelo wa ka matriki wa 2023 hi Ravumune endzhaku ka loko umalusi va vule ku ri swilo hinkwaswo swi tshame khwatsi. U ri va tsakile ku ri mbuyelo wu tshamisekile lembe leri naswona swi ta va pfuna ku antswisa eka malembe lama taka. For me, the biggest fear is when you have a system that today you are at 30, tomorrow 50, 100. So it does show that there's something wrong. But the system is really stable. And when the system is stable, we are then able to see where the weak points are, what are the things we have to strengthen. Handle ka ku va tidyondzo ti sungule kahle eka siku ro sungula ra ku pfuriwa ka swikolo, ntlimbano wa vadyondzi i xiphiqo naswona mhaka yo kumela vana swikolo ka ha ri xiphiqo lexi yisaka emahlweni. Kasi eLimpopo maphorisa va vitaniwile ku ta hangalasa vatswari lava hlundzukile exikolweni xa Poho Secondary eBurgersfort eLimpopo. Vatswari va hehla nhloko ya xikolo hi ku tirhisa mali ya nkwama wa vaaki ku pfuxeta muako wa xikolo. Va ri principal u tshembise leswaku ndzawulo ya dyondzo yi ta va tlherisela mali ya vona, kambe mali a yi se vuya. Holobyenkulu wa Limpopo Stan Mathabatha u endzele xikolo lexiya loko xi pfula namuntlha. Ku vile na ku cinca ka xiyimo loko a ku nga languteriwanga eku sunguleni ka lembe xidyondzo exikolweni xa le henhla xa Poho. Vatswari lava hlundzukeke a va cincana hi marito ni nhloko ya xikolo. Lava va vula leswaku va lombile ku tlula 200 wa magidi ya tirhandi eka nhloko ya xikolo ku pfuxeta yin'wana ya miako ya xikolo. Va vula leswaku kusukela loko nhloko ya xikolo a lombile mali leyi kusuka eka nkwama wa muganga u le ku tsandzekeni ka ku hakela. He came to us that the Department of Education, he want to loan our money from the society, which is 200,000. So after that, we request him to pay the money back. He said the department have got a problem of money. Premier wa xifundzankulu xa Limpopo Stanley Mathabatha u nyikerile switirhisiwa, ti-laptop na tiyunifomo ta xikolo eka vadyondzi. Ela a vula leswaku va le ku endleni ka nhluvuko eka ku herisa swihambukelo swa magoji eswikolweni. I just don't have the exact stats, but we are at more than 53%. That is what I'm certain with. And given the distance that we are moving from. MEC wa ndzawulo ya dyondzo exifundzheninkulu xa Limpopo u vula leswaku va na mikungu ya nkarhi wo leha yo lulamisa swiphiqo swa ku pfumaleka ka ndhawu eswikolweni swa le dorobeni ra Polokwane. Last year in 2023, we concluded a program with the Polokwane local municipality where we are going to build 3 schools, new schools in Polokwane. I know when me and you are talking like this, a parent that is on the queue will say, but how does that help me? But that's forward planning on our part. Loko swa ha ri tano, vadyondzi van'wana va vula leswaku va na ntshembo wa leswaku va ta humesa mbuyelo wo antswa eka lembe leri. I'm so excited about year 2024, about my school's achievements, about how we have achieved the academic year of 2023. Mbuyelo wa lava a va tsala swikambelo swa ku hela ka lembe leri nga hundza swa Tangankhume wu ta humesiwa hi Ravumune, kasi xifundzankulu xa Limpopo xona xi ta humesa mbuyelo wa xona hi Ravuntlhanu. I vutivi Maluleke wa mahungu ya SABC, RM Roke. eKwaZulu-Natal xikolo xi hatle xi huma eka siku ro sungula ra lembe eka ku tlula 6,000 wa swikolo. Ndzawulo ya dyondzo yi humese xileriso xa leswaku swikolo swi ntshunxa machudeni va famba hikokwalaho ka maxelo yo biha exifundzheninkulu lexiya. Leswi ta endzhaku ka loko hofisi ya maxelo ya tiko yi vike leswaku ku ta va na timpfula ta matimba eKwaZulu-Natal. Minkhukhulo yi onhile swinene ni ku dlaya ku tlula 50 wa vanhu kusukela hi N'wendzamhala, naswona vo tala va sale va nga ha ri na makaya. eOthongathi ku na vanhu vambirhi lava nga se kumekaka. Siku ro sungula ra tidyondzo a ri sungulanga kahle etindhawini tin'wana ta xifundzankulu. Xikolo xa le henhla xa Phoenix xi tshwile tolo ni madyambu, naswona va boheke ku yimisa tidyondzo ku ya fikela vhiki leri taka. The proviso is that each school must then recalculate the number of lessons that they would have lost and draw up a recovery plan for those lessons. Va nhlangano wa vadyondzisi va ri hambileswi ku nga va na ku tilulamisela ku va tidyondzo ta lembe ti sungula kahle, ku na mintlhontlho leyi nga se lulamisiwaka. We did see some parents who are still looking for spaces. It means they had not applied last year, but we can confidently say that everything started well. The issue of dilapidated infrastructure that had been not attended to. Some of these structures were storm damaged last year, and some were damaged during flooding. We heard and we saw that the department is trying to bring some mobile classes. Another issue is the shortage of stationery, as teachers are giving learners classworks during this actually first day. Ndzawulo ya dyondzo va ri tinhloko ta swikolo na swirho eka vurhangeri bya swikolo va ta teka swiboho eka ku vadyondzi va nga vuyela eswikolweni kumbe e-e hi Ravumune, kambe swi ta ya hi ku maxelo ya njhani. Hi tlhela eLimpopo laha mutirhikulorhi Bimani Baloyi a vikaka leswaku vatswari exikolweni xa Railing Full Service Secondary eVilavila va vilela hi ku pfumaleka ka ndhawu ya vana exikolweni. Hafu ya muako wa xikolo wu pfariwile hi N'wendzamhala lembe leri nga hela hi swipimelo swa vuhlayiseki. Leswi siye vana vo tala va ri hava titlilasi. Vatswari va ri ndzawulo ya dyondzo eLimpopo a yi va tshembise ku dilisa xiphemu xo hlakala xa xikolo no va tisela ti-classroom ta nkarhinyana. Xikolo xa le henhla xa Railing xi akiwe hi lembe ra 1992. xi wela eka swikolo swinharhu swa le henhla swa vadyondzi lava tshamaka emigangeni ya le kusuhi na doroba ra Vilavila. Xikolo xi rhandziwa ngopfu hi vaaki tanihileswi xi vuriwaka lexi pasisaka ngopfu. Vadyondzi va ka metiriki va xikolo lexi va lembe ra 2022 va kume 84 wa tiphesente. Kambe sweswi tikamara to dyondzela eka tona ta 10 ti pfariwile tanihileswi ti vuriwaka leswaku a ti hlayisekanga. The building are falling apart, and then we have been consulting with the department, Waterberg local, Waterberg and the province, but it seems as if there is a delay. I don't know what's made them the delay. We have submitted all the documents that they wanted, but nothing is happening. Va SGB va tlhela va vula leswaku eka malembe yo hlaya lawa nga hundza va boheke ku tirhisa mali yo fambisa xikolo ku lunghisa swilo leswi tshamelaka ku onhaka. Doors are falling apart, even windows. So we end up taking the norms and standard, doing the things that is not supposed to be doing it. So we are having a very serious problem. Since from 2012, we are experiencing the very same situation. Xikolo xi akiwe endhawini leyi nga na nhlangasi laha vatswari va vulaka leswaku leswi swi endla leswaku ku tshama ku ri na tinyoka. A swi vava ngopfu hikuva kume tinyoka to tala. Ene xikolo xa wa na ceiling yi wile laha xikarhi ka n'waka. Vana van'wana va vavisekile. Swi tisa ku vava hikuva se department yi feyila ngopfu. Ene a swi laveki, a va yi endleli leswi va nga hi tshembisa swona. Va ndzawulo ya dyondzo laha Limpopo va vula leswaku va ta yisa tikamara to dyondzela ka tona ta nkarhinyana emahelweni ya vhiki leri taka. Hi va tshembisini ti-mobile classroom, hi langutisele ku loko ya fika wa ntlhanu vhiki leri taku va ta va ri na tona loko nga ngheneleli swin'wana. Mara mo ni tlhela ni kombisa ku ndzawulo yi pasise ku susiwa ka xikolo lexiya hikwalaho ka swiphiqo leswi nga va kona. Xikolo lexi nga na kwalomu ka 22 wa malembe xi akiwini, ku na sayiti rintshwa hi nga ri kuma laha hi nga ta ya aka kona. Hi tshemba ku ti-mobile leti hi nga ta va nyika va ta ti hlayisa ku fikela loko miako lowuntshwa wu ta hela. Vatswari va vula leswaku a va swi tivi leswaku vadyondzi vo tlula 400 lava nga amukeriwa lembe leri va ta dyondzela kwihi. I Pimani Balowa Mangwa, SABC, eVilavila. Hi yise mahlweni mahungu ya SABC. Varhangeri va minhlangano ya mathekisi ya Border Alliance na Uncedo Eastern Cape yi ta va na nhlengeletano na mfumo. Nhlengeletano i ya ku ringeta ku lamula madzolonga ya vamathekisi ePort St John exifundzheninkulu lexiya. Vanhu vanharhu va baleseriwe va lova loko van'wana vanharhu va vavisekile endhawini liya. Ku khomiwe 13 wa vanhu no tekiwa ka 15 wa swibalesa ku katsa swa muxaka wa AK-47. Madzolonga ya van'wamathekisi ya onhe ikhonomi na vutomi bya vaakatiko exidorobanini. Mabindzu ya pfarile naswona vadyondzi van'wana va tsandzeke no ya eswikolweni. Hi le tlhelo gondzo ra R61 exikarhi ka Lusikisiki na Port St Johns ri pfariwe hi mathekisi. Leswi swi khumba tilori leti tirhisaka gondzo leriya. Vamasipala va tshembisa ku nghenelela. We are pledging with whomever is involved to make sure that we get a chance to sit down and talk about this and resolve it in a manner that will benefit everybody. Because today is the first day of school and students were supposed to be transported by the taxis to school. Besides the rain that is heavy also, but today it's supposed to be a day that people, students are going to school. And at the same time, the economy of this town depends on people coming to town to do everything that they are doing. It's the only town they have and everything is done here. So if their lives are stopped, it affects everybody. So we want this resolved amicably. Ndiyeva ke uba kwenzeka ntoni ngamalungu alapha eSikisiki. Ndiseve calanye ke kodwa ngomso sonomhlangano noBhatha noUncedo noMr Mphanda ukubantu bakhe pha uyosabela bakwenzekeni. Sitsho ngomso sidibanise loo ntetha siyikhuphe endaweni iphele lo monakalo wenzekayo. Va nhlangano wa mathekisi va ri ku rhula ku ta va xintshunxo. Vandla ra EFF ri lava ku ya ekhoto ya le henhla Cape Town mundzuku. ku ya tlhontlha swihehlo ehenhla ka swirho swa palamende swa vandla. Komiti yo tshinya palamende yi hehla khume wa swirho swa EFF hi ku kavanyeta mbulavulo wa President Cyril Ramaphosa lembe leri nga hela. EFF va lava ku tlhela va tlhontlha xiboho xa komiti yo tshinya leyi nga vona nandzu eka tsevu wa swirho swa vandla mayelana na swihehlo swo fana. Lava tsevu va katsa murhangeri wa vandla Julius Malema. Vandla ra EFF va lava leswaku ntshamo wo tshinya ehenhleni ka swirho swa palamende wu nga pasi tanihileswi vandla ri ngo un'we wa vona u lumbetiwe nandzu. Eka ntshamo wo tshinya lowu nga va kona vhiki leri, mbhoni yi vule leswaku yi nga va yi hoxisile loko yi komba wun'we wa vahehliwa. Magqweta ya EFF va ri maendlelo lawa ko va ku lava ku rhwexa milandzu eka vanhu lava nga dyohangiki. We've got a problem with this multi-layered process that includes subcommittees, that includes this committee, viewing the same video, undertaking the same exercise of verifying, yet all of them, including the members of this committee, miss such an important issue. You will then begin to understand our initial submission as to why there must be an independent fact-finding process. When I said it was Ms. Mkhonto, it's because I believed it was Ms. Mkhonto. I accept that I may be incorrect, and to the extent that I may be incorrect, because what it would mean, I must verify the picture of the member. In fact, when I was trying to open the phone, I wanted to do exactly that, but I accept. Hambiswiritano, mufambisi wa ntshamo u ri nandzu wu fanele ku ya emahlweni. Leswi va kona endzhaku ka loko xikombelo xa xihatla xo yimisa ntshamo hi vandla ra EFF xi nga pasanga ekhoto ya le henhla ya Western Cape n'hweti leyi nga hela. Swirho swa palamende leswi katsaka Julius Malema swi yimisiwe entirhweni n'hweti leyi taka hinkwayo ku katsa na hi siku ra sona. The urgent application was dismissed. This is now in relation to the relevant EFF members and the application where they wanted to interdict the continuation of the hearings. That application, Chair and Committee, was dismissed. Ntshamo wo tshinya ehenhleni ka swirho wa ha yimisiwile epalamende, nakona wu fanele ku gimetiwa ku nga se fika nhlawulo leswaku ku nga hluleriwi makumu. Randi yi vevukile loko yi pimanisiwa na timali ta matiko ya misava. Nxavo wa dolara i 19 rand 12 cents, pondo i 24 rand 18 cents, euro i 20 rand 76 cents, kasi pula ya Botswana 1 rand 39 cents. Minkavelo ka JSE a yi ri ehansi namuntlha. Nsuku $2,017 hi awunsi, platinum $882 hi awunsi, nxavo oyili mbisi $80.29 hi mphongolo. Mudzaberi wa Bafana Bafana Hugo Broos wa ha vilela hi penalty leyi nga hupiwa eka ntlangu wa vona wo sungula eka AFCON. Bafana Bafana va hluriwe hi 2-0 hi Mali edorobeni ra Korhogo eIvory Coast madyambu ya tolo. Broos u ri xipano xi boheka ku ya hlula Namibia eka ntlangu lowu landzelaka hi Sonto. Namibia va hlule Tunisia 1-0 kona tolo na madyambu. A va lava ku hlula ntlangu wa vona wo sungula wa mphikizano. Bafana Bafana va sungule kahle eka ntlangu wa vona na Mali. Swipano haswimbirhi a swi ri ku lawuleni ka ntlangu ka xiphemu xo sungula. A ku ri maAfrika-Dzonga lava a va ri ku xungeteni ka ku howisa, naswona minhlaselo ya vona yi va nyike penalty. Khombo ra kona va tsandzeke ku howisa. Bafana Bafana va kume nkateko wun'wana wo howisa eka xiphemu xo sungula endzhaku ka tlangelo ra kahle. Kambe Tau a kongomisa bolo eka N'watsipala ematshan'weni ya ku va a nyika Evidence Makgopa loyi a ri ka xivandla xa kahle xo howisa. MaAfrika-Dzonga a va langutana na xiganga endzhaku ko howisiwa tigolo timbirhi tsevu wa timinete xiphemu xa vumbirhi xi sungurile endzhaku ka tlangelo ro biha hi vatlangi va le ndzhaku. First of all, I think I have to congratulate my team for the performance of today. I think we lose the game in two facts. First is missing the penalty. Secondly is the physical power in duel the second half of Mali. Those reasons make us lose the game today. Mali eka xiphemu xa vumbirhi a ku ri xipano xo hambana, a va tirhisa matimba ni ku tiyimisela. And I think the coach of Mali saw what they had to do, and they were stronger in duel the second half. We couldn't make our game anymore, and that was because of the power of Mali. Bafana Bafana va ta eka ntlangu wa vona na Namibia va ri ehansi ka ntshikelelo naswona va boheka ku hlula ku va va ta va ha ri eka mphikizano. It was very important to have a good result today. Now we play against Namibia. Yeah, we have to win that game, I think. If we have a draw, it will be difficult to go through the group stages. Kambe loko vo kota ku hlengeleta minkutlunya ya vumune eka mintlangu ya vona yimbirhi leyi nga sala, swi nga ha endleka va kota ku hundzela eka rhengu leri landzelaka. I makumu ya mahungu ya namuntlha na vhiki leri ku kondza hi hlangana vhiki leri taka ri perile. Riperile a langutisele leswaku maxelo ya namuntlha ya hi khomele yini. Eka madyambu ya namuntlha ku ta khandziyisiwa timpfula leti nga ta ti ri kona loko hi langutisa kona kwalaha KwaZulu-Natal, tindhawu tin'wani ta kona kwalaha Limpopo, laha Polokwane yi nga ta kha yi nghenelele timpfula kona kwalaha ka 80 wa ti-percent, tindhawu tin'wani ta kona kwalaha Joni ku ta khandziyisiwa mpfula, kambe Western Cape na yona yi ta khandziyisiwa moya lowu nga ta va kha wu ya emahlweni. Kambe eka siku ra mundzuku timpfula ta kha ti ya emahlweni kona kwalaha Limpopo, tindhawu tin'wani ta kona kwalaha KwaZulu-Natal ku ta ku languseriwa na mpfula yo vevuka loko hi langutisa kona kwalaha xifundzhenikulu xa le Gauteng. Kambe mpfula eka swilemukiso ka mundzuku ku ta khandziyisiwa mpfula ya matimba loko hi langutisa kona kwala xifundzhenikulu xa le Limpopo na tindhawu tin'wani ta kona kwalaha Mpumalanga, kambe ta khandziyisiwa na magandlati ya matimba lama nga ta ma ri kona loko hi langutisa kona kwalaha Western Cape, laha Cape Town yi nga ta kha yi nghenelele swinene, kambe ritshwa ri ta va ri kha ri ya emahlweni loko hi langutisa kona kwalaha a Northern Cape. Kona xifundzhenikulu xa le Gauteng maxelo ta khandziyisiwa ku va ri ehansi eka siku ra mundzuku, ta khandziyisiwa mpfula leyi nga ta ti ri kona loko hi langutisa kona kwalaha Joni xikan'we na kona kwalaha Pitori, Bronkhorstspruit na kona Springs maxelo ta khandziyisiwa va ehansi eka siku ra mundzuku. Xifundzhenikulu xa le Limpopo ku ta khandziyisiwa maxelo ya le hansi na kona Giyani ka Maphata na kona kwalaha ka Dzumeri ku ta khandziyisiwa maxelo ya le hansi, Rotterdam na kona ka Ximawusi na le Blankwater maxelo ta khandziyisiwa ku va ri ehansi na timpfula leti nga ta kha ti nghenelela kona Phalaborwa xikan'we na kona kwalaha Tzaneen maxelo na kona ta khandziyisiwa ku va ehansi xikan'we na kona kwalaha Mokopane na kona a Vilavila. Kona xifundzhenikulu xa le Mpumalanga Bushbuckridge ta khandziyisiwa maxelo ya le hansi, ku ta khandziyisiwa maxelo ya le hansi na kona loko na Lydenburg xikan'we na kona kwalaha Ermelo, Skukuza yi ta khandziyisiwa maxelo yo yisa ku antswa kona kwalaha ka 24 wa ti-degree. Kambe xifundzhenikulu xa le KwaZulu-Natal ta khandziyisiwa maxelo ya le hansi loko na Ulundi xikan'we na kona kwalaha Richards Bay, Pietermaritzburg na kona Ladysmith maxelo ta khandziyisiwa ku va ri ehansi kona kwalaha ka 21 wa ti-degree. Kambe xifundzhenikulu xa le Eastern Cape William Moyo yi ta khandziyisiwa maxelo yo hisa xikan'we na kona kwalaha Graaff-Reinet, Mthatha yi ta khandziyisiwa maxelo ya le hansi xikan'we na kona kwalaha East London laha nga ta khandziyisiwa kona kwalaha ka 22 na 23 wa ti-degree. Kambe xifundzhenikulu xa le Western Cape ku hisa swinene loko langutisa kona kwalaha Vredendal xikan'we na kona kwalaha Klein William, Beaufort West yi ta khandziyisiwa maxelo yo hisa xikan'we na kona kwalaha Cape Town, Hermanus na kona a Cape Agulhas maxelo ta khandziyisiwa ku kufumela. Kona Northern Cape ku hisa swinene loko langutisa Upington xikan'we na kona kwalaha Springbok, Sutherland yi ta khandziyisiwa maxelo yo hisa xikan'we na kona kwalaha DR Kimberley yi ta khandziyisiwa ku hisa kona kwalaha ka 31 wa ti-degree. A xifundzhenikulu xa le Free State ku hisa loko hi langutisa kona kwalaha Frankfort laha nga ta khandziyisiwa na timpfula, Bethlehem xikan'we na kona kwalaha Bloemfontein, Welkom na yona yi ta khandziyisiwa maxelo yo hisa kona kwalaha ka 28 wa ti-degree. Xifundzhenikulu xa le North West ku hisa Tosca loko hi langutisa kona kwalaha ka 32 xikan'we na kona kwalaha Mahikeng, Rustenburg xikan'we na kona kwalaha Potchefstroom, Klerksdorp yi ta khandziyisiwa maxelo yo kufumela. Hi swona leswi hi mi khomele swona eka maxelo ri perile.